vantaggio a 2 punti. Bello, bello, bravo. Oh! Che steca! Che peada che ga ciapà. Ghe ga dato un punto Davide, però. Lascia che venga lui. Lascia che venga lui. Bravo, bravo! Davide! Seconda chiamata. Davide. Bravo!